Kardom, Time News TV along pen neli birta thanbangpi, neli men Pooja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik tha. Phuloni constituency keparo Phuloni High Secondary School along ingdeng 9 lo charli osomar atum aphan akejoi pen cycle keron pon. Pini 20 28 arni Phuloni constituency arlo Phuloni High Secondary School along ingdeng 9 charli osomar atum aphan MLA Dorsing Ronghang arideng pen akejoi pen cycle keron pon. Labangso keron pon amei along charli api apo guardians atum aphan pha ponsi pini bang 50 sose so-arlo lapen sopinso atum aphan ron pachetang pon. Bangso along MLA Dorsing Ronghang, local EM Kangbura Killing, Langhin constituency EM Bilimohon Khaklari lapen Monindra Bey, Phuloni High Secondary School Principal lapen charli osomar api apo atum chetongdun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News TV. Pen lapen abang ko kehai Monindra Bey, pen dak School Managing Committee along Vice Chairman kehai Raja Basumatary, pen dak school headmaster, lapen teaching staff, lapen de dak chetong kaprek sorkari gaonbura, rong asar, lapen lo charli sarpi sarbura. প্ৰত্যেকটো স্কুলৰ ক্লাছ 9 ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক বিনামূলীয়া চাইকেল বিতৰণৰ কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে ৰাজহুৱা হিচাপে বা ৰাজ্যিক হিচাপে বা ডিষ্ট্ৰিক্ট হিচাপে চিফ মিনিষ্টাৰ বা মিনিষ্টাৰ বা আমাৰ CM তেওঁলোকৰ যোগেদি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হৈছে। এতিয়া প্ৰত্যেকটো স্কুলত তেওঁলোকে নিজৰ হিচাপে ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিবলৈ গৈ আছে। আজি ফুলনি হাইস্কুলত ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনত আমালোকক নিমন্ত্ৰণ দিছে লাংহিনৰ MAC তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM Bilimohan ডাঙৰীয়া আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC, Phuloni MAC, EM Karbi Anglong autonomous council গাঁওবুঢ়া কিলিং ডাঙৰীয়া, লগতে সমাজ সেৱক আৰু আমাৰ এই শিক্ষক, প্ৰধান শিক্ষক, লগতে সমস্ত শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰী, অভিভাৱক সকলোক লৈ পেলাই আজি চাইকেল বিতৰণ কাৰ্যসূচী আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ। চৰকাৰক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে অকল কিতাপ, uniform, mid day meal খিনিত সীমাবদ্ধ নাথাকি দূৰ দূৰণি ছাত্ৰ ছাত্ৰী, দুখীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক চাইকেল বিতৰণৰ যি কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে, আমি চৰকাৰক শলাগ লৈছোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু বহুতো ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে আঁচনি ল'বলৈ চৰকাৰৰ যথেষ্ট সিদ্ধান্তবিলাক আছে, সেইখিনি পৰ্যায়ক্ৰমে ৰূপায়ণ কৰি যাব। আৰু আমি সুস্থ নাগৰিক, শিক্ষিত নাগৰিক গঢ়িবলৈ কাৰণে চৰকাৰে যিখিনি প্ৰয়াস বা চেষ্টা হাতত লৈছে, ই শলাগ ল'বলগীয়া। গতিকে আজি এইখিনি কাৰ্যসূচীত তোমালোকক নিমন্ত্ৰণ কৰি ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক, গাৰ্জেন সমস্ত সন্মুখত আমি যাতে বিতৰণ কৰিবলৈ পায়, আমি আনন্দিত হৈছোঁ। আৰু নিশ্চিতভাৱে ল'ৰা ছোৱালীসকলে এই চাইকেলৰ যোগেদি তেওঁলোকে লাভান্বিত হ'ব, এইখিনি আশা কৰিছোঁ। Thank you. Lakha 20 Singhason constituency arlo Langbung Dingpi pathu aklam along Manja Press Club lapen Singhason Tirikam Amei atum arnisi apharman kepangthir asai kedeng. Tarik 28 arni Singhason Langbung Dingpi pathu aklam along kedamtang tarik 21 pen 24 ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon mesen pen pachun ponsi pini Manja Press Club lapen Singhason Tirikam Amei atum kepangthir asai kedeng. Bangso asai keklem along jasemet chepatirpi pon Singhason Tirikam Meiphu Mensing Ronghang, Ari Sangho lapen Manja Press Club Meiphu Mongol Sing Ingti, Rap Meiphu Amil Bey, pachethang abang Hilson Rongphar, Dihin Rimbang Elvin Timung lapen Ari Sangho atum cherapsi arnisi apharman kepangthir asai kedeng. Lasonsi ajat asai seta cherap cheto ning isipet pen klemlote mesenji lapen chunvekji pusi pachini pon. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News TV. Kapresi Singhason havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langbung Dingpi pathu aklam along kepado pon. Labangso along nelitum kedamtang phre 21 pen 24 an ladak ingsamjin pensi nelitum ahin pen talon ponlo. Labangso along Asansol team pen nangcherap nangchetongdun media person mate pherangke abutung atum sitame kecheng pen kejut an nangcherap chetongdun apot nelitum ladak Tirikam Amei ahin pen sitame nelitum alanglitum aphan kachoro pajir pon, athe arnivang thakthak nelitum ha kecheng arni pen mate kesik kedang pen sitame alanglitum nangcherap chetongdun pen pini le first sitame Manja Press Club ahin pen sitame chunbang lapen maiphu anpar sitame klembangphu bangphi alanglitum angbong, alangtum sitame pini sitame arnisi apharman rat asai ladak nangkeklem apot nelitum la Tirikam Amei pen sitame alanglitum aphan choro pajir ponlo. Lasi kevangjilang apor sitame pherangke nanglitum abutung atum sitame ilitum Singhason ahavar mate nahok tame ilitum khei along karjap thepji, nangkarjapdun thepji aphan nanglitum aphan kachiningri padopon. Athe pherangke atum ajakong abangke pirthe along democratic country along abangke fourth pillar of the society mate nation. Lasi ilitum abangke nujok phli angbong pen ke nujok si ilitum la press media atum lo. Lasi nanglitum sitame la khei along mate kesik kedang pen chenglok ha kam angdeng sai angdeng do-an sitame nanglitum ahin pen nangcherap chetongdunji aphan kevangjilang apor sitame chiningri pon paditum. Lasi nanglitum aphan angsose Arnam ahirjume padonang lapen Manja Press Club sitame Arnam ahirjume pen achethe pading nang sose neli nangchingchon.